1905 аз дыууынӕстӕм апрель дӕр Хуссар Ирыстоны ногдӕр историйы фӕрсты фыст ӕрцыд куыд трагикон бон, афтӕ. Уӕд Ленингоры районы Гудулеты хъӕумӕ ввахс хъӕдырдыгӕй гуырдзиаг лӕгмарты къухтӕй фӕмард сты авд ӕнаххос ирон лӕджы. Чертхъоты Славик, Бибылты Гиви, Хуыбылты Отар ӕмӕ Зауыр, Дудайты Тенгиз, Мӕргъиты Тутыр ӕмӕ Хуыбылты Таймураз цалдӕрӕй та уӕззау цӕфтӕ фесты. Давтой далӕ кӕронӕй цӕры иу Дриаты Нодар нал йӕ лӕппу Гурам, мах дежурство кодтам, цӕимӕ, сагӕйттимӕ. Сагойӕ де бандиты баиргъӕвдзынӕ, фӕлӕ нын ӕндӕр гӕнӕн нӕ уыд, талынгенӕй. Мӕ фӕдис, фӕдис цыдӕр хъӕлӕба фӕцыд ардӕм. Мидӕгӕй кӕлӕ кодтой ӕмӕ сӕм уырдӕм ӕрбацыдысты гуырдзиӕгтӕ. Мӕ сӕм цыдӕр обрезтӕ ныддардтой, уалынмӕ стемах куы ныллыгъдыстӕм, уӕд алыгъдысты мӕ быдырӕй рахст уӕддзӕн гекъо, афтӕ мӕ фӕрсты раст. Уӕддӕр лӕджы хуыцау куы нӕ уым дӕр аирвӕзтӕн, уым дӕр. Мӕ сте бацыдыстӕм. Кӕрдзых хӕрын дӕр нал бауӕндыдыстӕм, ӕххуысы хынджылӕг кодта уыдзӕн. Афтӕтӕ нын кодтой. Дӕмӕ кӕсӕн дын нӕ уыд. Сӕ фӕллой ӕрбаскъӕрдтой мӕнӕ къӕлсӕрмӕ мӕ иуырдыгӕй бынмӕ зарыдысты, цӕмӕй махӕн нӕ нервтӕ хӕлой. Мӕ зӕрдӕ сӕ дзурын дӕр нӕ тӕрсы, цы хъуыддӕгтӕ федтон. Апрелӕн 28 сихоргонд уыд фыццагмӕ ввахсмӕ. Фӕцыди фӕдис, гуырдзиаг неформалтӕ ссыдысты гӕстӕм, цӕмӕй сын сӕ фос раскъӕрдтаиккой. Ацы моменты кӕцӕйдӕр сигнал фӕцыди афтӕ-афтӕмӕ. Ӕрӕмбырд сты лӕппутӕ машинӕйыл, афӕдис сты. Чом, том баххуыс кӕнӕм гӕстӕн, цӕмӕй йӕ зыдтой цыд. Ацыдыстӕм, машинӕйыл сбадтыстӕм, схӕццӕ стӕм. Иу мӕнӕ кӕуылты цыдыстут, къанахохынт, уым иу урӕд бакодта. Адӕм уым рымбырд сты. Ӕз машинӕ хаугӕ дӕр ракодтон, хъӕр ма кодтой, лӕг амард, фӕлӕ мын ницы уыд. Приблизительно 10 минут рацыд, машинӕ хъӕды бацыди, мӕ уалынмӕ ӕхст фӕцыд. Ем мах цӕмӕй зыдтам, уым сыл сымбӕлдзысты кӕрӕдзийыл мӕ хсын байдайдзысты. Адон рацӕй кодтой фӕллойӕ машинӕйыл. Мӕ махуӕтты машинӕ куы федтой, уӕд сӕм ӕхст радтой. Шестой мӕй нӕ вӕййы дзуарбон. Мӕ мӕ фыд йӕ загъта йӕ дзуары номыл бӕгӕны. Мӕ фӕдис рацыд уый дӕр. Афтӕмӕй сӕм нӕдӕр мигӕнӕн уыди, нӕдӕр ницы, кӕмӕ сагой уыди, кӕмӕ фӕрӕт, афтӕмӕй рацыдысты мӕ. Бӕгӕны дӕр ныууагъта уӕларв, афтӕмӕй рацыди. Мӕ мӕн ам машинӕ фӕдисы хъуамӕ рацыдаид, хгӕд уыди. Тъентъе хгӕд уыди машинӕ, уӕзласӕн машинӕ. Мӕ уым лӕппутӕй бабадтысты, ма цыдысты. Куы ссыдысты сӕ размӕ, зӕгъгӕ, кӕлтыл сӕ скъӕрдтой, уырдӕм ӕд гуырдзы сӕ разы бабадтысты ӕмӕ сӕ комкоммӕ афтӕ машинӕмӕ фехстой, уӕзласӕн машинӕмӕ. Афтӕ амарди. Фыццаг шоферы фехстой, фыццаг нӕмыг. Машинӕ куы лӕуди, ӕцӕг сразу афтӕ тъинтъӕй хгӕд уыди мӕ сӕ комкоммӕ хизын дӕр нӕ спиваться кодтой, афтӕ сӕ комкоммӕ машинӕмӕ цагътой. Иу лӕппу дзы рагӕпп кодта, ӕнӕ бибылты лӕппу куыддӕр рагӕпп кодта, афтӕ нӕмыг централӕй фехстой мӕ уӕззау цӕфӕй фӕци афтӕ. Мӕ кӕстӕр ӕфсымӕр ӕфсад ӕрцыди, ӕз ӕз ӕрцыдтӕн. Уым хъӕды мидӕг бацыди уӕдон машинӕ, мах машинӕ. Мӕ уыдон зӕмбӕхсысты. Машинӕ куы базӕфсаг шоферы фехстой, стигъ адурын дӕр ме фсымӕр рагӕпп кодта мӕ. Игуыбынтӕ сымӕлысты нӕмгуытӕ. Ӕмӕ ме фсымӕр баирвӕзти Ленинградмӕ ластой больницӕмӕ. Мӕ мӕнӕ иу гуырдзиаг цӕры, Мери хуыйны Сехниашвили. Ме уымӕн йӕ цӕрӕнбон бирӕ и тӕккӕ дӕр ам и, йӕ бон нӕу. Ме сӕ уый уырдӕм баирвӕзын кодта. Мӕ сӕ хъуамӕ ластаид Гурмӕ. Мӕ Василь уалынмӕ Хуыцау кӕмӕндӕр дзӕбӕхдзинӕдтӕ радта фӕззиан имӕ уадзӕй. Мӕнӕ ай куы загъта, Ховӕлтӕй Темойы, уый Хуыцау фӕрцы аирвӕзти Гурмӕ. Больницӕмӕ ластой гуырдзиӕгтӕ. Мӕ уырдӕм ныццыди, ма ирвӕзтаид, фӕлӕ неформалтӕ чи уыдон куы базыдтой, адӕм бацыдысты мӕ дамыл. Махӕй дзы ничи афтӕ дзырдтой. Мӕ ме сесатӕн хауды дӕлгоммӕ не ауагътой. Фӕлӕ пъолмӕ раппӕрстой, ме афтӕ амардтой. Сӕ фӕллой ӕрбаскъӕрдтой, ерынтӕккӕ уылты нӕ цӕуы, сымах фӕлӕ уым архай хонӕм дон. Хиды цур ӕрбакодтой ӕмӕ уым адӕмы мӕстӕй амардтой. Куы сӕ фӕндыди, афтӕ нын кодтой. Иу лӕгимӕ хъомгӕс цӕудыстӕм. Мӕ уыдон гуырдзиӕгтӕ ӕрбацыдысты, уый адӕр ма мирный время уыди. Мӕ сӕ уыдон мах скъӕрдтам, скъӕрдтам нӕ разӕй, нӕ разӕй, нӕ разӕй, ӕмӕ сӕ куы загътой, ахӕм рӕстӕг ма дам куы рцӕуид, мӕ ма дам иу хатт иу измӕс куы суаид. Уымӕ сын мах хатт уыцы рӕстӕг нал рцӕудзӕни, фӕлӕ ахӕм рӕстӕг уыдзӕн, ӕмӕ сымах нал кӕсдзыстут. Мӕ Хуыцау фӕнды афтӕ дӕр. Мӕ мады фӕрсчеркъутӕй роман уый уый афӕт не знӕгтӕ дӕр ахст уыдис, стӕй йӕ фӕнадтой, ацы гуырдзыйӕ фӕнадтой уым дӕр ӕмӕ афардӕг уым психически нал уыди дзӕбӕх, ма цыди ма бон дӕр. Фесӕфти, нал разынди. Мӕ ма уый афтӕ мӕрдты хсӕн бабырыди, афтӕ куыддӕр цыдӕр афтӕмӕй тыххӕй та ирвӕзт. Дыууӕ дзырдысты уӕззау цӕфтӕ. Сӕ районмӕ банисама кодтой. Уырдыгӕй Гурмӕ лидзӕджы уӕззау цӕф уыди. Мӕ уым амардтой кӕронмӕ неформалтӕ. Иннӕ та Ленингоры. Уый дӕр больницӕ, дыууӕ дӕр больницӕйы мидӕг амардтой. Цӕфтӕ дӕр дзы уыди, мӕнӕ Гусойты лӕппу, дӕлӕ Гиголаты лӕппу, йӕ сӕр уӕззау цӕф уыди лыстӕг запонтӕй, мӕ йӕ ацӕуӕн дӕр нӕ уыди. Стӕй цалынмӕ Цхинвалмӕ фӕндаг фегом и, ӕрцыдысты мӕ фӕндаг уӕдмӕ афтӕ сӕр ныррӕсыди мӕгуыр. Аивӕрзти уӕддӕр, абон дӕр мӕ ам хъӕуы цӕры. Ӕртӕ азы ӕрцахстой, ардӕм сӕ ӕркодтой, уыдонӕн дӕр сӕ хабар ам скодтам. Уӕдӕ куыд? Удгасӕй адӕм дӕр сын нӕ уыди. Дыууӕ дзы ахст уыди махӕттӕй уым зӕронд лӕгтӕ. Куыд загътон, фӕдисы хистӕрӕй кӕстӕрмӕ цӕрынц мӕ дыууӕ зӕронд лӕгы. Лӕдзгуытимӕ афтӕмӕй уыдон дӕр фӕдисы мӕ бахаудтой сӕ къухы. Ну, раивӕрзтысты, баивтой сӕ, стӕй мӕнӕ уыцы ӕртӕ гуырдзиагы мардыл сӕ баивта. Кӕм уыдысты уыйнхъӕл Гдулет ӕмӕ Цъинагары хъӕуты цӕрджытӕ ӕмӕ цы сыхӕгтимӕ цардысты адджынӕй, бӕрӕгбӕттӕ иумӕ кӕимӕ нысан кодтой, уыдон сыл гадзрахатӕй кӕй рацӕудзысты. Ирон лӕгӕн ӕцӕг фӕлмӕсзӕрдӕ ӕндӕр дын кӕм фенай гуырдзиаг хицон, уым дӕр ын ӕцӕг салам ма хъуа зӕгъай, фӕлӕ машинӕ мӕнӕ ма иу сӕнӕфсир куы ртыдтой, ӕд-иу сӕнӕфсиры дон машинӕ уырдыгӕй та туг калд, адӕмы туг. Мӕ неужели сӕхиӕн сӕм куы хъусай не фсымӕртӕмӕ, де фсымӕртӕмӕ дӕ хотӕн ахӕм митӕ бакӕнай, амӕй бӕллӕхдӕрдзинад циу? Мӕ Ирыстон ма не зонын, дал ӕссӕдзӕм азӕй нын афтӕтӕ кӕнынц мӕ. Мулк дӕумӕ сӕ нӕ уагътам, хъӕуы фӕсивӕд алы изӕр дӕр лӕууыдыстӕм, дежурство кодтам ӕрбахизӕнты. Мӕнӕ мыййас нӕ вӕндыдысты. Фӕлӕ нӕхи нын тыхджын хъыгдардтой афтӕ фӕндагыл. Цхинвалмӕ цӕугӕйӕ иууылдӕр гуырдзы сӕ цӕлхӕстыстӕм, иууылдӕр гуырдзы фӕндагыл. Нӕ хъыгдардтой, хизын нӕ кодтой. Цхинвалӕй рацӕуыс, исты рахӕссыс, истой сӕ. Ну, хъыгдардтой, тыхджын хъыгдардтой. Афтӕ хъӕумӕ уыйас нӕ вӕндыдысты. Уый дӕр мӕнӕ сӕрвӕтмӕ схъуызыдысты хъӕдтыл. Гӕстӕй иуӕй къах фӕцӕф кодтой. Мӕ гӕстӕ бамбӕхстысты, алыгъдысты. Або мигӕнӕн сӕм ницы лӕдзӕгидтӕм. Фӕдистӕй уыдон рахъӕр кодтой, зӕгъгӕ, мӕнӕ фӕтӕрынц фосы. Уыдон афтӕ мадинты никуы ницы никодтой. Иуылдӕр чындзӕхсӕвмӕ сӕм цыдыстӕм, уыдон нӕм цыдысты, дуарбӕттытты, иууылдӕр махмӕ уыдысты. Сӕм бахаудта уыимӕ, афтӕ зӕрдинад сарӕзтой сӕ адӕм. Дӕлӕ сӕ ныццагъд, рахызтыстӕм, апырх стӕм. Ничи зыны, ничи зыны. Нӕдӕр дзы фӕллой зыны, нӕдӕр дзы адӕм зынынц, нӕдӕр имӕ. Уӕлӕмӕ адӕм мидӕг фӕндаг ссӕуы. Мӕ уырдӕм схызтыстӕм мӕ. Кӕсӕм мӕ иу гуырдзиаг бӕласы бын. Мӕ централ фехсал. Мӕнӕ Илойы фӕдӕ, Гиви. Мӕнӕ рарӕдывта, бӕстӕйы централ. Короче, ӕртӕйы цыппары дзы рцахстам. Мӕ адон машинӕйыл нӕ бадтыстӕм, мӕнӕ уырдӕм уырдӕм сӕ ныццагътой мах фӕсивӕд. Чи дзы фӕхъуыд, уыдон иу дӕр фӕхъуыдысты машинӕйы мидӕг. Те сӕ рцахстам, уыдон рцахстам, рарвыстам сӕ уырдӕм, мӕнӕ сӕ ардӕм скодтам лауцы, уым сӕ бакодтам лауцы ран второй этажы. Мӕ мӕрдтӕ адӕмӕн сӕхиӕттӕ, нӕхиӕттӕ бахастам сӕ бинонтӕм. Мадонмӕ ардыгӕй схызтысты. Мӕ сӕ нӕхиуӕт зӕрӕдтӕ, зӕронд лӕгтӕ, мӕ сӕ уым амардтой гуырдзиӕгты. Уым махӕн дыууӕ зӕронд лӕгы. Кӕм нӕ ныццагътой, уым мӕм дыууӕйӕ баззадысты. Мах чирӕй уыдон уӕлӕмӕ рацыдыстӕм, уым митъис мах хуыйны. Мӕм ӕрбадтыстӕм, мӕ сӕм хъӕр кӕнӕм, рацыд, рацыд, рацыд. Иды Хыбылты Важай уый фед, иннӕ та Сиукъаты Васия хуындимӕ не фед. Ацы дыууӕ акодтой гуырдзиӕгтӕ. Е мах ам нӕхиӕтты дӕр нӕ ластам, уыдон ӕркодтам, сӕ уал уд бакодтам. Стӕй ам нӕм уыдис Ленингораг иу участковый. Ӕцӕгӕн уый кӕмӕдӕр фӕдзырдта. Мӕ раздзырдтой, зӕгъгӕ, дам, сӕ рацыд, сӕ баивӕм, уыдон сӕ абауыдон адон же мард уыдысты. Уыдон куы базыдтаиккой, уӕд уыцы лӕгты не рбакодтаиккой. Мӕ сӕ рохат машинӕ сӕ сывӕрдтам. Валӕ Гудулет хуыйны. Иуыл кӕройнаг хӕдзарйӕнты сӕ бакодта, баластам, уырдӕм уыдон та уыдон ӕрбакодтой. Уыдон уым суадон мард, нӕ сӕ нӕ зонынц. Мӕ сӕ куы райста, мӕ семӕ уыдис, дохтыр дӕр уыдис семӕ. Мӕ сын гуырдзиагау афтӕ, куыдзӕн дам афтӕ хъӕуы. Цы дам арызт, цӕмӕ дам сӕ ӕрбадт, цы дам сын кодтон, зӕгъгӕ мах сын скодтам. Ӕндӕр сын ницы кодтам дӕр. Уыдысты уыцы хабӕрттӕ, уыдысты. Ӕз аивӕрзтам, йын саразы. Ноджы ма дзы уыдис ӕлӕ Гиголаты Дуасия. Уый дӕр ма машинӕ леди махимӕ. Уый дӕр аивӕрзти. Ам цӕрен дӕр дӕлӕ Ис ма дзы Булататӕ, Булататӕ Уаса, уый дӕр аивӕрзта, стӕй уый дӕр амарди нӕ? Фӕмардуӕвӕг авд зынгхуыстӕн арӕзт ӕрцыд иумӕйаг цырт, кӕцы ныртӕккӕ хъӕуы сцалцӕг кӕнын ӕмӕ ног бынаты сӕвӕрын. Цырт уыдис, лӕууыдис, омӕ сӕвӕрдтон мӕнӕ хъӕбӕстӕ фӕсивӕд нӕмӕцамостӕн. Ивд ӕнӕ ӕртыккӕгӕм хъуыд цӕуы. Ивд уый тыххӕй ӕмӕ иу дурӕн йӕ вагъӕд дӕр мӕгуырау уыдис, мӕ цӕмӕй хуыздӕр зындойккой нывтӕ дӕр, стӕй фестӕтӕ дӕр. Уый тыххӕй йӕ фӕстӕдӕр фӕивтой нӕмӕцырдӕм, нӕмӕцыстӕм озы. Бӕлвырдӕй нӕ зӕгъдзынӕ, фӕлӕ. Ӕмӕ хӕрз дур лӕууыдис мӕнӕ дыууынӕм озы йӕнгтӕ. Фӕлӕ дыууынӕм озы, мӕнӕ 2002 озы мӕн йӕхӕдӕг федтот Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты цырты хицӕн бынат сӕвӕрӕм. Мӕнӕ Цъинагоры чи фӕзиан ис, уыцы трагеди мидӕг. Мӕ уый тыххӕй хабӕрттӕ рцӕуынц дыууынӕм азӕй фӕстӕмӕ. 2004 азы дӕр хъӕуы трагеди ӕрцыдис ноджыдӕр. Ӕртӕ хоцырты лӕппу ӕмӕ Мӕргъиты лӕппу бахаудысты афтӕ зӕгъдзынӕн нӕ сыхӕгтӕ амӕттаг. Мӕ уыдонӕн дӕр цӕмӕй ӕвӕрд ӕрцӕуа сӕ фарсмӕ иумӕ, уый тыххӕй. Цӕттӕгонд дӕр афтӕ цӕмӕй йӕ бынат мӕнӕ уӕхӕдӕг дӕр федтат, кӕнӕ фендзыстут ногӕй дӕр. Бӕлвырд фӕрӕсугъддӕр уыдзӕн йӕ бынат дӕр, хицӕн бынат уыдзӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕнӕ Стыр Фыдыбӕстон хӕсты цырт чи уыдис, уым кӕрӕдзиуыл калд уыдысты уӕддӕр афтӕмӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хицӕнӕй бынат код рӕсугъддӕр уыдзӕн, мӕнӕ фӕздӕр фӕрӕсугъддӕр уыдзӕн. Кӕд бирӕ рӕстӕг рацыд уыцы ӕвирхъау бонӕй, уӕддӕр ирон адӕмы зӕрдӕты баззад арф хъӕдгомӕй. Ӕмӕ ӕрвылаз дӕр сӕ ном арынӕн районы центрмӕ ӕрбамбырд вӕййынц амӕттӕгты хӕстӕджытӕ ӕмӕ хъӕуы цӕрджытӕ. Мах дӕр ацыдыстӕм, алчи йӕ кӕстӕрты, фӕлӕ кӕм фӕфыдӕбон кодтай, кӕмӕ, уый ныууадзын у. Разиат скодтон чызгы дӕр, мӕ чызг мӕнӕ милицийы кусы. Лӕппу мыл лӕуден уым дӕр цардтӕ хуыздӕр нӕ ныууадздзынӕ. Уый лӕппу мыл мӕ ном цӕры. Фӕлӕ ӕз ӕрцыдтӕн, мӕ мад кӕм ныгӕди, мӕ фыд, ме фсымӕр зӕрондон худзӕгъӕл нӕ ныууадздзынӕн. Афтӕ иннӕтӕ дӕр алчидӕр хъуыды кӕны. Мӕ Хуыцау зӕгъӕд, сомахӕн цард ӕрцӕуӕд. Нам уыйас цӕрӕг ӕрцӕуӕд, мӕ сын бынат дӕр куы нӕ уа, стӕй сын истытӕ кӕндзыстӕм. Фӕлӕ ӕз куыд, мӕн куыд уырны, афтӕ афтӕ уыдзӕн. Мӕ кӕстӕртӕ бафӕнддзӕн ӕрмӕст ӕнӕниздзинадӕй сын Хуыцау радта. Мӕнӕ ацы хабӕрттӕ ма фенӕд. Мӕнӕ цы цӕрынц, уый ацы ӕвзӕр хабӕрттӕ макуы фенӕд. Сабырдзинады мидӕг арв цъӕх, цъӕх арвы бын цы рӕзой, уый стӕй цард сӕхӕдӕг кӕндзысты. Главный сын ӕнӕниздзинад ӕмӕ сабырдзинад. Уымӕй хуыздӕр ницы и.